Jou, mina siin võtan teid kaasa ühele teekonnale. Oleme siin Lõunakeskuse taga, Hotell Sofia ees või siis Everfeldi maja taga, kus on Inpesulat, Everfeldi ülevaatus ja minu uus ruum. Viimane uks maja taga, tulge astuge julgelt sisse ja astusin ise ka sisse. Põmm! Meil on siin sükene vahva auto, tegu on Audi S2-ga, ringraja versioon, hea tuttava Rene oma. On siis värvitud, kapott, tiivad, katus on värvimata, see uks on värvimata ja see on värvitud. Ülemine osa siis värvimata. Vibrajäljed on sees kapotil. Vaatame, kas nad on siis värvi all või on keegi teinud pärast mingit töötlust. Äkki saame kätte. Muus osas alumise otsa poleerime üle. Peeglid, katuse, teeme 2-astmelise, tagatiivale värviparandus, tuled poleeri. Väljad alt ära pukkidele. Esiotsa komplekteerimine. Siin on siis ka siuksed uued avused. Et paneme need alla. Ette siis peame panema tuled ja siis tanged siin natuke modifitseerima kapoti alt. Peseme ka puhtaks. Kapoti alla teeme siis pesu, siis tassid puhtaks, turvale kott peale. Kuskil on kenekas, kenekale kott peale. Salongi komplekteerime. Siin ka siis mingid errorid, mingid asjad lahti, mingid asjad on sealt puudu. Istme võtame välja, paneme kõik puhtaks siit, põhjamatid, tagaisti sisse. Nipet-näpet, et ma pesen need puhtaks ja siis tõstame ta pukkidele. I don't wanna go to California, go to California, yeah, tonight. I don't wanna go to California, go to California, yeah, tonight. Selle uue ruumi kasutus on hea, et nagu kõigepealt pesin ära seal ees on ju ja lükkasin pildi siia lampide vahele, kaedame palguse peale, vaatame, mis nägu teeb. Tilgub siin kuivaks. Hästi palju valgust on küll võrreldes vana ruumiga, siis siin ta niimoodi seisab, siis võtame ukse vahet, teeme puhtaks, kuivatame ära, lohistan tuleb küll koppi minema, ajame siia taha, tõstan pukkide peale. Annan lapile kuuma ja käin õhuga kapoti aluse üle ja teine päev. Eile sai mälukas sai täis, ei jõudnud väga palju klippe teha, aga sai siis pukkide peale tõstetud. Võtsin väljad alt ära, uued panemas alla ja eks ta nüüd siin öö otsa on kuivanud. Peeglid on küljest. Täna siis teibime kõik ilusti ära. Vaatan, äkki see on tagatiiva küljest võtta, võib-olla tagakojamees küljest ära. Homme vabariigi aastapäev, siis oli ka üks pood kinni ja samuti ka poleerketastega natuke hapu, aga teeme täna teipimise, suured pinnad saab ära kollida, katuse ja värgid, küljed läigestame ära ja siis saame esmaspäeval teha siit kitsamad osad, siit kuhu masinaga täna ei ulatu, siis hakkame komplekteerima. Muidugi sõna on juba liikvele läinud, et Venger uues kohas, üsna paljud juba kirjutavad, et tahavad aega planeerida. Kindlasti minu vaata Vengerpooli Instagrami või siis www.vngr.ee ning saad siis aja bronnida kas pesuks või poleeriks või milleks iganes. Samuti kui keegi on huvitatud tegema pesule tööd, siuke välipesu sisekoristuskiire, slaidi DM-i või kirjuta alla kommentaaridesse, võtan ühendust. Kui keegi on huvitatud, keegi noor poiss, siis ilus ruum ootab. Saab teha ka eriprojekte, kui oled juba prof. Aga alguses oleks vaja käsipesu peale meest. Nii et hit me up ja ma siis hakkan pihta praegu. Davai. Räägin ära ka, miks on hea teipida poleerijal autot peale selle, et see plastikud ära jääb igast. Kui sa oled mingi umbes nii lähedal, siis sa näed igast värvi kahjustusi, et uks on ka värvitud. Siis nägin, siin on üks kriim ja siis siin on ka siuksed mingid kriimustused sees, sama ka siin tagatiival. Ja siit jooksevad mingid asjad, et seda nagu niisama peale vaadates ei näe, et sa nagu põhimõtteliselt tutvud siis autoga selle teipides, sest sa oled nagu 30 cm kaugusel
ja siis sa lihtsalt näed, eriti jäänud siis kui lamp ka peas on, aga praegu on siin suht hea valgus, nii et ei ole vaja. No nii, polliriided seljas. Pole kusjuures sihukest asja teinud, ma olen sitaks kaua tahtnud teha sihukest videot, kus ma siis näitasin pollivärki lähemalt, kohe tõmbab käia kätte ja vaatame siis, näete põhimõtteliselt laivis, kuidas kriim välja tuleb, palju selleks vaeva läheb, palju selleks aega läheb ja GG, proovime ära siis ühel küljel, et vaatame, mis saab. But I don't like the fucking light. Can't you see my mind is lost and blinded? Wish you were my fucking life. I said fuck that bitch ass 9 to 5. Do my shit the way I like. Can't you tell me what you done decided? Was I wrong or was I right? I know. Hey. I don't waste it all my money on this palmy. Dirty bitches always claiming that they want me. I could read your my little bitch, I ain't no dummy. I'm the realest nigga and these niggas know that. I don't like pigs, put down your code there. My bitch ass fat, watch how she throw that. Can't you tell that I'm a motherfucking maniac? That's what my lady said. I don't wanna go to California. Go to California, yeah, tonight. I don't wanna go to California. Go to California, yeah, tonight. Nii, pollimisega enam-vähem lõppu jõudnud. Tagaluugi siis, tegelikult ongi tagaluuk teoreetiliselt, nii et see osa ka, aga võtab kojamehe ära ja kui kojamees on ära võetud, siis tõmbame selle pealmise koha puhtaks. Eemaldame siis kojamehe. Alati tasub kojamehi, kui tõmmitsat juhuslikult ei ole, siis sellises asendis neid kangutada. Siis tulevad nuudi küljest ilusti lahti, muidu on pinge peal. Nüüd siis see tila asjad maha. Esimestel kojameestel tavaliselt läheb see sisse, siis ma arvan, et siin on kohe mootor taga. Vanadel autodel hästi rahulikult siis tegutseda sellega, et midagi katki ei läheks. Sain siis ääre lahti ja nagu ma arvasin, mootor vaatab vastu. Võtsi poolst ära, mootor siin, pistik lahti ja 2 kruviga kinni. 2 poldiga. Laseme süsteemi lahti ja võtame ära ja siis saab sealt ära pollida. Käest ongi kiire 20 minutit nikerdamist. Siia otsime mingi pimeda ette peale poleeri. Nüüd on hea siit üle lasta. Siin on mingi värvi kahjustus. Seda arvatavasti ei paranda mingit moodi. Aga värvi kvaliteeti näete siit ise, et vaatame, mis siis poleerimisega parandada annab. Eile sai siis kunagi mälukaart tühjaks, täna saab kohe aku tühjaks, aga saime siis siin pollisin selle taga tivera. Täitsa tikk-top, siit ülevalt katuse. See on tegemata veel. Tõmbasin siin kaasa pakitud mudru välja, tagaiste, uued esiistmed. Solong ka selline räpane, tolmune. Teeb tolmari, tagant puhtaks pask. Plastikutele ka väikene lapp ja hari. Kuna väikse ketta jaoks on esmaspäeva vaja, siis mõtlesin, et teen täna kipelt salongi matid puhtaks ja võtan sealt istme välja ja teen siit tagant kõik ilusaks ja siis saab koju ära minna. Toimetame veid sees. Esmaspäev siis, nagu mainitud, tikkpoldid liimiga, plantsid, väljad, väike osa poll, kogu auto läigestus, vaatamine, esitulede komplekteerimine, esistange komplekteerimine, tiivad kinni, mingit sükest nipet-näpet. Ja siis võiks, ütleme, teisipäeval juba valmis olla, kellel huvi hobiautosid teha. Või on mingi just samasugune proje, et värvimisest tulnud ja vaja mingit jupid külge panna ja endal ei ole aega või tahate, et asi korralikult saaks, siis kindlasti slaidige DM-i või meili või helistage. Siin ka üsna palju tehtud saab.
uus nädal ja siis päev, paari nädalavahetusel võtsin videot kokku, päris OP, siit tuli motti juurde. Renko käis vahepeal, viskas siis valged väljad minema, mõõtsime siin taga tikkpoldide flantsid üle, läheb toob uued flantsid. Mina teen nii palju vahepeal, et ostsin väiksed padjad, need peame siia peale, siis saame ära poleerida siit ära võetud märgikohad, tegin siit need ilusti puhtaks, saame ära poleerida selle luugi alumise osa ja siis viimane koht on jäänud siis siit antenni ümbrus, tagumise gaasipesuri tüüsi ümbrus, esimeste pesuri tüüside ümbrus. Läigestan pilli ära, paneme flantsid, rattad alla, esitulede installi suunad, stangi korraks küljest. Pill sai siis pollitud ära lõpuni. 3 pauguga on üle pandud ja värv läks siitaks seksikaks. Nii seksikaks, et kaamera ei saa arugi, kus värv on. Aga täna siis stangi eest tuled ette, peeglid, poll, rattad alla, tagaiste sisse ja puhtaks. Uusi korve sisse ei saa panna. Paneme selle vana, mille välja võtsin, paneme sisse tagasi ja teeme see armatuuri ja värgid puhtaks. Deadline täna õhtul, täna siis teisipäev, neljapäeval alustasin. Läpeb reede, esmaspäev, teisipäev, 4 päeva. Soliidne projekt, aga tšeki seda, see on ikka mental. Valmis saan, siis tõmban gimbaliga kindlalt homme mingi klipp ka, et saaks mingi väikse editi tõmmata lõppu. Miks üldse stangi küljest ära võtta? Probleem on siin all. Kuna ta on replika stang, siis siit on siukene kõva pinge sees, et tegelikult võiks sirgeks joosta. Ehk siis ma mõtlesin ise, et ma lõikan siia sälgu sisse, et siis ta laseb selle pinge maha ja niimoodi siis on kuradi stanks kinni või? Ja pooleksi läinud, no joh, ei tii, kurat küll, siin on midagi välja mõelda nüüd ju. Oi, pasa. Jasja, Ime ka, et asi pinges ei ole või? Lasin ühe poldi lahti ja stanks ütles nägemist ja oli teki alla panin. Okei, aga näed, pinge on ka kohe väiksem. Ma natuke vaatan, äkki ma saan kuidagi siin tuunida mingit muud moodi seda paika. Joh, ei tii, Kurat. Vist näen juba viga ka tegelikult. Kuuler läheb nagu vastu, vaata. Jah. Okei. Siit seda pauna näha on. Siit on juba treileri pealt maha sõitest ära kriivitud. Ega ma vist ei näegi tegelikult muud lahendust kui seda, et kuular on ees natuke viltu. Üks variant on seda kuidagi tõsta. Aga ma kardan, et see läheb päris hulluks projektiks, sest see on nagu mingi õige asi siin tundub, sest ta läheb läbi esiotsa raami siis tagasi sisselaskesse. Proovin siia nipukatega selle juhtmestiku ilusti kinni saada, siis saaks juhtmed kuskilt siit läbi vedada. Tulede see konstrui oli natuke kõver, selle panin veid sirgemaks ja nüüd ma otsin siia üles korralikud poldid ja siis me saame ühe tule paika, siis võiks selle juhtmestiku ära fikseerida ilusti ja siis saame edasi vaadata, kuidas mis asi istub. Et siin on tulel oli üks kinnitus. Siuke kinnitus siin, et see jäi kuskile siia õhku rippuma, et ma ei tea, kas siit on siis midagi puudu või see peaks minema stange külge, aga stange külges mingid nagasid ei ole, et vaatame, jooksma. Panin esituru külge, siis testisin, kas töötab, ei tööta. Siis avastasin katkise juhtme. Kuna pistikut kuskilt võtta ei ole, siis
Tegin siin vastavalt kunagistele õpetustele kuradi väikse sidumise, panin pikenduse, panen uuesti klemmi siia pistikusse tagasi, siis saame võib-olla juba voolu peale. Ja teine asi, mis ma avastasin, on siuke, et need on suunatule juhtmed, need olid koos ja lühises, aga suund on tal stange sees. Ehk siis seda me ei saa ennem, kui on stange tuled olemas. Ehk siis võib-olla ei jõuagi mina seda teha. Ja teine asi, mis ma avastasin, on see, et siit on teisest tulepistikust on võetud vool millegi jaoks, aga ma ei tea, mille jaoks. Ja siis siin on veel terve posu mingeid pistikuid. Tuleb kindlasti huvitav sellele, kes selle kokku saab panna, aga ma proovin vähemalt esituled käima panna. Kaitsmed vahetatud, panen siia filmima tõe hetkeks. Pargid töötavad. Vaatame, kuidas on. Lähikas ei tööta. Seal on mingi error veel. Aga me oleme juba poole lähemal. Kurat, kas on mingi pistiku error ei ole? Läks vast minut, kui tuli meelde, et siin on lahtine juhe. Ja kui ma panen lahtise juhtme plussi, läheb lähitööle. Ma ei teagi nüüd, kuhu ma selle ühendama peaksin. Et ma alles selle kokku teipisin, aga vaatan. Et siin oli siis üks juhe puru, selle ma tegin korda. Võtan selle uuesti lahti. Vaatan, äkki ma saan selle kuskile kollase külge panna. Pusin nata veel. But I don't listen in like I used to. Even when you see the lights, city lights move, cross my arms and brush my skin. I wonder would it remind you of what we were and could have been. Nii, hakkame oma toimetustega lõpus sirgele jõudma. Ja siis tange vaatasime Renega üle. Kuuler jääb ette. Seal on vaja kinnitus ümber teha, seda mina ei tee. Esituled enam-vähem paigas. Mis veel? Ja siis tangele said siia vandud siuksed tuulesuunad. Nüüd oli vaja siia teha pilu ja siis need sinna sisse panna ja kruviga kinni. Siis nüüd siuke ülesanne, et siin on 5 vana tikku, mis olid lahti rummu sees ja panen liimi. Panen nad sisse tagasi ja keeran kinni. Teisel pool siis 5 uut tikkpolti. Oleks sama lugu. Paneme liimi ja keerame kinni. Siis saab rattad alla, siis tõstame pukide pealt alla ja siis asume salongi kallale. Polstrit vaja puhastada, pagasnikusa vaja puhastada. Samuti möllasin ka siin pidurid tuledega. Nendega siuke hapuvärk, et tulede rajad olid üsna roostes. Või just siis klemmid, kontaktklemmid, et ühel poolel sain pidurituled tööle, teisel poolel ei saanud ja täpselt sama ka suunatulega, et siin pool töötab ja seal pool ei tööta. Et pusin nendega natuke hiljem. Vaatan, äkki saab asja veel, aga praegu siis tikkpoltide kallale. Joo, mis teed? Kristo teeb tööd, mina teeb tööd. Salongi keskkonsooli osa sai just puhtaks siin ilusti matiks. Nüüd tulen siia taha, ei tule taha, tulen küll. Tulen siia, teen siit puhtaks ja need küljepolstrid. Kristo teeb tagaistme, siis saame istme sisse panna ära. Ja... She's like a cash machine. I made a movie on his phone with a crack screen. So it'll be around push, please say what you need. I told her to gas me up.
ends. They hate when you become successful, but in the trenches we were all friends. How long we trying to pretend? I know they love to see me do well, but only when it benefits them. Is it about money or is it about girls? Either way, I'm threatening men. See, just text said diligent, yeah, cause the outfit's making sense. I told him it costs to be the boss and to be this fly is the same expense. And we just went triple platinum, check the digits. Most these brothers is tired and washed up, bro, but they won't admit it. How many times have I dumbed it down to make a boy feel like he's on my level? And I ain't talking about kettles, I ain't talking about precious metals. I'm talking about taking a year out, still I can't see no competition. Can't see anyone threatening my position. Told D I need a chauffeur cause I'm so driven. Should be in the backseat with both hands free. Right hand making plays on the iPhone and my left hand gripping on a BB. It's me, praise the Lord for the life I'm living. Big Smoke Records alive and kicking. Dinner in my with the finest. Saigi see projekt läbi, et homme treileri peale ja autoluksi sillas tehti. Ja siis ta on jaamsis vaja kuulerid natuke modida, see ülesanne jääb kellelegi teisele. Minu poolt hetkel Tim sai siin veits tupsutatud mingid värvikohti, siis sai sisu sisse visatud või tagaiste. Siit ei ole näha. Ja jah, täitsa tipp-top sai. Soovin jõudu ja jaksu. Loetlen ette ka, mis tehtud sai. Esiotsa komplekteerimine, 3-astmeline poll, esivõre värv, väljed alla, klantsid alla, tikkkoldid taha, keermeliimiga kinni. Salongi komplekteerimine, tagant märgid ära, siis tagan pojameest minema, tulede poleer ja klaasid käisin üle. Siis kapoti alla sai natuke juhtmeid tehtud. Originaalõhufiltri kopsiku panime tagasi ja siis tangi ka väike tuuning ja siis näeme. Olge tublid, tšeki kodukat www.vngr.ee, siis follow Instagramis, Vengerpol, Facebookis, YouTube'is, video on valmis ja kohtume järgmiste projektidega. Vaatan äkki teen mingite sellist tavapesu värki ka siia, näitan kuidas tavapesu käib, detailing salong siis näiteks ja siis muud ei olegi. Davai!